Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, cov uas hmov thiab tshua. Zoo siab ntau uas hnub no kuv yuav rov qab tau los hais ib zaj neej neeg rau nej dua. Zaj neej neeg no mas nws ntev ntev heev, ces tej zaum kuv yuav muab txiav ua peb toom hais na, rau qhov hais tias yog kuv yuav hais kom tag nrho li kuv lub siab xav hais ces ntev dhau lawm. Tej zaum nws yuav yog li 1 xuab moos tawm los 2 xuab moos, ces kuv tsis xav hais kuv cov neej neeg ntev ntev, ntev kawg nkaus los kuv xav hais tias 30 nas this xwb ces no nej thiaj li xav mloog yom. Yog hais tias kuv muab hais ntev tshaj ntawd ces tsam ib chim nej ho tsis xav mloog lawm thiab. Zaj neej neeg no mas yog hais txog ib tug niam tsev lub neej. Yog hais tias kuv hais tej yam uas nej ho zoo rau nej coj mus kawm los coj mus kawm na, tej yam tu siab los nej peb sawv daws ho quaj ua ke, tej yam zoo siab los peb sawv daws ho zoo siab ua ke na mog. Tej niag neej neeg no ces leej twg ib leeg yeej muaj ib zaj os, tab sis zaj no no ces kuj yog ib zaj kuv xav hais tias yeej tu siab kawg nkaus li thiab. Ces zaj neej neeg no yuav pib raws li nram no na. Kuv yog kuv niam kuv txiv ib tug me ntxhais. Thaum peb tuaj lub teb chaws Amelikas no, tej zaum kuv tsuas muaj li 8 xyoo 9 xyoos xwb. Ces kuv mas kuv yog ib tug me ntxhais uas thaum peb nyob Nplog teb es yog raug cov kab mob polio. Peb Hmoob ces thaum ub peb nyob pem roob ces peb tsis tau muaj cov tshuaj tiv thaiv cov kab mob polio tuag tes tuag taw ntawd. Ces nyob rau ntawm lub zos los puas ib cheeb tsam peb nyob ntawd, ces lub sij hawm ntawd yeej muaj cov me tub me ntxhais uas raug cov kab mob ntawd. Tej tug ces nws tuag ib sab ceg, tej tug ces tuag ib sab tes, tej tug ces tuag ob sab ceg, tej tug tus zoo li cas los muaj. Ces cov me nyuam phaum ntawd mas yeej muaj coob coob tus uas xiam oob khab es mob ceg vim hais tias raug tus kab mob polio ntawd. Ces kuv yog ib tug ntawd na. Kuv yog ib tug ntawd tab sis kuv ces kuv kuj muaj hmoo thiab kuv kuj yog, nws kuj ua rau kuv mob ib sab ceg xwb, ib sab ceg me zog thiab luv zog ces kuv yeej mus kev ceg ceg tawv. Ces tab txawm hais tias kuv yog ib tug me nyuam es mus kev ceg tawv li ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub kuv heev. Nkawd yeej tsis saib hais tias kuv yog ib tug me nyuam xiam, vim hais tias nkawd ntseeg tau hais tias kuv yog ib tug me nyuam kawm ntawv keej heev, kawm ntawv zoo heev. Ces peb tuaj nyob teb chaws no, nkawd yeej tsis mus thov nyiaj xiam rau kuv noj. Luag tej zej zog hais tias ntshe nkawd vwm los ua cas es nkawd tsis xav mus thov nyiaj rau kuv noj. Tab sis kuv paub tau hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub kuv heev, tsis yog hais tias nkawd tsis hlub kuv es nkawd tsis thov nyiaj rau kuv noj. Nkawd yeej hlub kuv heev es nkawd thiaj li hais xav hais tias yog nkawd thov nyiaj rau kuv noj ces kuv yuav noj nyiaj ces kuv yuav tsis rau siab kawm ntawv. Ces nkawd yeej paub tau hais tias kuv yog ib tug me nyuam kawm ntawv zoo heev, kuv muaj peev xwm, ces nkawd thiaj li tsis thov nyiaj rau kuv noj. Lub sij hawm thaum kuv loj hlob es kuv mus kawm ntawv nyob high school, peb cov kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb ces nkawd coj peb mus tom teb. Nkawd coj peb mus tom teb, nkawd yeej tsis hais ib zaug rau kuv hais tias, o, koj ua tsis tau, koj mob ceg koj ua tsis tau es koj txhob ua. Kuv cov nus, kuv cov niam hluas, kuv cov tij laug lawv ua hauj lwm li cas, lawv nqa dab tsi hnyav li cas los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej encourage kom kuv nqa. Ces kuv yeej yog ib tug neeg uas kuv yeej khwv khwv puag thaum kuv yau los. Ces kuv loj hlob thaum lub sij hawm es kuv tseem nyob high school ntawd mas tej tag kis mas thaum lub caij summer kuv niam pheej kom peb mus nrog kuv niam ua zog de txiv lws suav lauj, de kua txob lauj, ua ua no. Thaum ntawd kuv yeej chim heev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv yeej hais xav zoj rau kuv lub siab hais tias, ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem tsis mus thov nyiaj rau kuv noj es kom kuv nyob hauv tsev noj nyiaj xwb es kuv txhob tau mus khwv khwv. Vim hais tias kuv mas kuv yog ib tug neeg uas kuv rhiab rhiab kab nyuam dev heev, ces yog kuv pom kab nyuam dev xwb ces kuv yeej quaj khiav lawm xwb. Kuv muaj tej hnub thaum kuv tseem yau ntawd, lub caij summer ntawd yog hais tias Thaum twg kuv niam hais tias npaj os, tag kis peb yuav mus de txiv lws suav, ces hmo ntawd kuv pw ces kuv yeej ua npau suav pom kab nyuam de ib hmo nkaus. Ua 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 ces no kuv yeej xav hais tias ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd es tsis hlub kuv li, es nkawd yuav cia kuv nyob li no es tsis mus thov nyiaj rau kuv noj. Es kuv thiaj li tau mus ua zog, kuv ntshai kab nyuam dev tag npaum. Tab sis qhov kuv niam thiab kuv txiv ua ntawd yog nkawd cob qhia kuv kom kuv muaj peev xwm, nkawd cob qhia kuv kom kuv yog ib tug ntxhais nquag xwb. Ces lub sij hawm thaum kuv kawm nyob high school, tab txawm hais tias kuv mob ceg li ntawd los kuv yeej muaj cov nyuag me nyuam tub hluas uas kuj nrog nrog kuv tham thiab. Thaum kuv kawm tas high school, kuv mus kawm ntawv nyob college los kuv yeej muaj cov me nyuam tub hluas tuaj saib saib kuv thiab. Tej co lawv yeej nyiam nyiam yus thiab lawv yeej xav yuav yus. Kuv tseem nco ntsoov hais tias muaj ib tug nws tuaj nrog kuv tham, nws hais rau kuv hais tias, tab txawm hais tias koj mob li ko los kuv yuav tau koj mus es kuv mam li cia koj nyob hauv tsev tu me nyuam, es kuv mam li mus ua hauj lwm los yug wb. Yog tab txawm hais tias kuv yuav ua ob txoj hauj lwm los kuv yeej txaus siab ua. Tab sis xyov ua cas kuv yog ib tug niag neeg siab phem phem thiab, kuv pheej xav hais tias nyob hauv kuv lub neej, kuv tsis xav kom ib tug txiv neej khwv rau kuv noj. Yog hais tias kuv mus yuav tus txiv ntawd lawm ces kuv yuav tsum nrog nws khwv thiab es ob leeg khwv. Vim hais tias tab txawm hais tias kuv mob li no los nyob teb chaws no twb tsis siv lub dag lub zog, los puas twb tsis siv tes taw mus ua noj, yus tsuas siv yus tus cwj meem xwb, yus tsuas siv yus lub qhov ncauj, yus tsuas siv yus lub hlwb xwb ces kuv yeej ua tau. Ces zoo li, tsis tag li ntawd kuv kawm ntawv yuav luag tas college ces kuv tseem ntsib ib tug tub hluas. Nws yeej muaj hnub nyoog zog kuv lawm. Thaum ntawd kuv twb kawm yuav tas college ces kuv twb muaj 20 xyoo, ho nws twb muaj 25 xyoo lawm. Nws ces nws tuaj teb chaws no ces nws kawm ntawv me me xwb ces nws cia li mus ua hauj lwm. Lub sij hawm ntawd nws yeej muaj ib txoj hauj lwm ua lawm thiab. Ces kuv hais rau nws, nws hais rau kuv hais tias nws li nws tsis yog ib tug neeg paub ntaub paub ntawv. Kuv hais rau nws hais tias tab txawm nws tsis paub ntaub paub ntawv los tsis ua cas, vim hais tias kuv twb txawj lawm. Ces tsuas yog nws ua ib tug txiv zoo rau kuv es nws niaj hnub mus ua hauj lwm, es nws saib kuv thiab cov me nyuam muaj nuj nqis xwb, es nws pab kuv xwb ces yeej tau lawm. Hais txog ntaub ntawv xwb ces kuv twb txawj siv, yog kuv twb txawj es txaus siv, siv los yeej tau lawm ces kuv mam li siv, kuv mam li ua xwb. Ces wb los sib tham tau ib nyuag ntu, ntshe muaj li rau xya lub hlis xwb ces wb txawm sib yuav. Thaum wb sib yuav, lub sij hawm kuv tham nws ntawd mas kuv yeej tsis paub hais tias nws yog tus neeg uas nyiam kov yeeb kov tshuaj. Kuv yeej paub me ntsis hais tias nws haus luam yeeb, vim hais tias cov neeg haus luam yeeb ntawd mas lawv noj noj nkas na yom. Thiab tab txawm hais tias nws tu nws lub tsheb zoo npaum li cas los koj yeej hnov ib nyuag qhov tsw. Ces kuv yeej hnov hais tias nws, kuv yeej hnov tsw hais tias nws haus luam yeeb. Nws yeej tsis qhia kuv li. Tab sis mas kuv yeej xav li ntawd, tab sis kuv xav hais tias ab, kav liam, haus luam yeeb xwb. Ces kuv txiv los kuv txiv twb haus luam yeeb. Kuv yog ib tug neeg uas kuv yeej tsis nyiam os, kuv yeej tsis nyiam cov neeg haus luam yeeb, kuv yeej tsis nyiam cov neeg haus cawv, kuv yeej tsis nyiam cov neeg nim no mus laij li na, twv txiaj yuam pov. Tab sis ua cas kuv ho cia li lam yuav nws. Ces kuv yuav nws tau los muaj li peb tag kis xwb, ces nws yeej mus lawm tas li. Ces kuv yeej xav hais tias ua cas muaj ib hnub ces kuv tseem mob mob qhov muag, nws mus ib hnub ib hmos nws yeej tsis los tsev. Thaum ntawd mas peb tseem nrog niam pog lawv nyob. Thaum ntawd ces yeej muaj cov muam thiab cov kwv ob peb tug. Muaj ib tug kwv ces nws twb muaj poj niam lawm, nws ho xub yuav poj niam, ces nws kuj muaj me nyuam lawm thiab. Ho wb ces wb nyuam qhuav sib yuav, ces tseem tshuav ib co kwv thiab ib co muam, ces peb sawv daws nyob ib lub tsev. Ces thaum wb sib yuav tau li peb lub hlis tom qab ces niam pog hais tias lub tsev los ti ti thiab ces peb twb muaj ob txhiab tub nyab lawm, ces kom peb nyias mus, peb mus nyob peb. Ces thaum ntawd ces kuv los tseem kawm college ua hauj lwm me me xwb, ho kuv tus txiv los lub sij hawm ntawd nws twb tsis ua hauj lwm, lawv muab nws lub company kaw ces nws tsis ua hauj lwm lawm, ces tsis muaj nyiaj li. Ces tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd hais tias yog li ntawd ces cia peb mus xauj ib lub apartment nyob. Peb mus xauj phaj mej nyob ces peb thaum ntawd kuv twb mus xauj phaj mej nyob ces kuv mam yug kuv tus me ntxhais thib ib. Ces kuv yug tau kuv tus me ntxhais los lub sij hawm ntawd zoo nkaus li nws kuj los pab kuv me ntsis thiab, tab sis nws txoj kev mus laij ntawd ces nws yeej mus zuj zus. Yus hais rau nws hais tias koj mus dab tsi, nws yeej hais tias nws mus saib nws tej kwv tej tij xwb. Ces nws yeej muaj ib co tij laug los puas ib co tij laug kwv tij ntawd nws kuj nyiam nyiam haus yeeb thiab. Thaum ntawd yus tsis paub hais tias nws mus ntawd ces yog nws mus haus yeeb, vim hais tias thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, kuv yeej tsis tau pom, kuv yeej hnov hnov cov neeg haus yeeb tab sis kuv yeej tsis tau pom hais tias cov neeg haus yeeb ne lawv ua li cas. Ces thaum kuv mus yuav nws ces nws mus, nws yeej mus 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 tab sis yeej tsis paub, yeej xav hais tias ntshe nws mus xyuas nws tej tij laug, nws mus xyuas nws tej kwv tij xwb. Ces tom qab no lawv mam li hais rau kuv hais tias koj saib koj tus txiv os, koj tus txiv tuaj ua si ntawm peb lawm no ces nws paub hais tias nws mus ntawm cov kwv tij txheeb ze ces lawv qhia yus ces yus cem. Ces nws mus mus ntawm lawv ces lawv pheej hais nws ces nws tsis nyiam. Ces nws tsis mus ntawm lawv lawm, ces nws txav mus tom nws cov phooj ywg. Ces nws mus tom nws cov phooj ywg ces nws cov phooj ywg hais nws, ces nws tsum lawm thiab. Ces nws mus cov neeg uas ib co qhua ib nyuag deb me ntsis, es kom lawv tsis paub yus thiab lawv nim no tsis txhob hais nws kom nws tsis txhob ua tej yam zoo li ntawd. Vim hais tias nws cov tij laug yeej hais rau nws hais tias txoj kev haus yeeb yeej tsis tsav yus li, txoj kev haus yeeb tsuas yog ua kom yus lub neej txom nyem xwb, ces nws yeej tsis nyiam. Ces ua li ntawd ces yeej txom txom nyem ces thaum ntawd nws ho mus nrhiav tau ib nyuag qhov hauj lwm. Kuv tus txiv no mas nws yeej ua hauj lwm tsis tsheej li na, nws ua hauj lwm ntev kawg nkaus los yog 3 hlis xwb ces nws yeej tsum. Ces thaum kuv muaj kuv tus me tub thib ob, ces wb ho txiav txim siab hais tias cia wb tawm tsev. Ces nws kuj yuav tau ib lub nyuag duplex. Ces wb los nyob ib sab ntawm duplex ces muab sab tod xoj rau neeg nyob. Lub sij hawm ntawd mas kuv hais rau nej hais tias ua hauj lwm tau nyiaj tsawg tsawg, tab sis khoom los yeej tsis kim, vaj tse los yeej yog wb lub tsev wb them yog 300 tawm xwb, ces yus yeej tseem them tau. Ces wb los nyob ces nws yeej tsis mob siab ua hauj lwm li, ces nws mam li mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm. Ces txoj hauj lwm nws ua ntawd mas yog txoj hauj lwm nws ua thaum yav tsaus ntuj. Ces nws yeej ua nws txoj hauj lwm ntawd ces kuv los kuv yeej ua kuv txoj hauj lwm thiab, kuv ua sawv ntxov, kuv ua thaum 8 moos txog 5 moos, ho nws ua thaum 12 moos rau yav kaj ntug ntawd. Ces lub sij hawm ntawd kuv kawm ntawv tag kuv daim bachelor degree tab sis kuv tsis tau tau kuv daim credential. Ces kuv los ua hauj lwm thiab kuv tseem mus kawm kuv daim credential yav tsaus ntuj thiab. Ces thaum ntawd kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm os, kuv muaj kuv tus tub thiab kuv tus me ntxhais lawm. Ces kuv tseem kawm ntawv full time, kuv kawm ntawv part time, kuv kawm ib hnub no kuv kawm li ib vas thiv, ib semester kuv kawm rau unit xwb. Ces kuv ua hauj lwm tag ces kuv mam li mus kawm ntawv. Ces kuv mus kawm ntawv txog 9 moos ces kuv mam rov qab los tsev. Ces lub sij hawm ntawd ces wb tsis tau muaj, wb muaj ib lub tsheb xwb ces nws coj kuv mus kawm ntawv, ces nws mam li tuaj tos kuv xwb os yom. Ces tej hmo mas kuv lawb tsis kawm ntawv 9 moos ces tsaus ntuj ces kuv nyob nyob 10 moos nws mam tuaj tos kuv. Ces nws tuaj tos kuv ces nws tos kuv los txog ntua tsev xwb, 12 moos nws mam pib hauj lwm tab sis mas nws yeej cia li mus lawm. Nws cia li mus lawm, ces kuv hais rau nws hais tias ua cas koj pheej mus ntxov ua luaj, es twb tsis tau txog sij hawm es koj nrog peb nyob, es 11 moos tawm koj mam mus mas no los nws hais tias, o, kuv yuav mus, kuv sab sab li, kuv yuav mus pw rau ntawm parking lot, ces ib pliag txog caij ces kuv cov phooj ywg tuaj ces lawv thiaj li tsa kuv ces kuv thiaj li hnov kuv thiaj mus ua tau hauj lwm. Thaum ntawd kuv yeej ntseeg nws, kuv yeej xav hais tias tej zaum nws yeej hais li ntawd yeej yog tiag. Ces wb mus nyob lub tsev ntawd ces kuv thiaj li, twb yog 4 xyoo tom qab no, thaum ntawd mas nws yeej tseem ua nws txoj hauj lwm company na. Ces thaum ntawd ces wb yeej muaj vaj muaj tsev lawm thiab, wb yeej muaj uas lub tsev ntawd mas yeej ua nws npe tab sis wb yeej ib leeg muaj ib lub tsheb. Ces thaum ntawd ces kuv tus me ntxhais, kuv yug kuv tus me ntxhais thib peb ces kuv tus me ntxhais nws tej hmo nws quaj quaj, ces tus kwv niam pog lawv tseem khiav los nyob ntawm wb ib sab. Ces tus kwv tsis muaj chaw pw ces tsis muaj hoob pw ces tus kwv tseem los pw ntawm wb ib hoob. Ces tus kwv pheej pab kuv zov kuv tus me nyuam thiab ces tus kwv hais rau kuv hais tias, Niam tij, no koj uas tij laug pheej mus tag npaum li ntawd es koj kuj mus soj saib tij laug puas ua li tij laug hais. No ces kuv muaj ib hmo ces kuv twb zov me ab lawm ces koj mus soj. Ces muaj ib hmo ces kuv txawm mus soj ntag lauj. Ces nws twb mus li, nws tos kiag kuv los xwb ces nws twb mus lawm ces 10 moo xwb nws twb mus. Ces thaum lub sij hawm kuv mus ntawd ces yog 10 moo 30. Ces kuv mus nres ntawm nws lub company, kuv mus xyuas parking lot nws twb tsis nyob rau hauv, lub tsheb twb tsis nres hauv li. Ces kuv mus nres sab kev tim no. Ces kuv mus nres sab kev tim no ces kuv mus nyob nyob ces twb txog kiag 12 moos ces nws mam tsav lub ceeb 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 los park kiag ntawm parking lot. Ces nws mam li mus ua hauj lwm lawm xwb. Ces thaum kuv pom nws ua li ntawd kuv paub tau hais tias nws dag kuv, kuv lub siab mas mob heev li heev, mob ib teg kuv yuav luag tsaus muag. Kuv muag poob nthav hais tias ua cas kuv raug kuv tus txiv dag kuv lawm. Es lub neej no yus niam ntseeg nws, yus niam hlub hlub nws, ua cas zaum no nws dag yus lawm tiag tiag, yog nws mus dab tsi tiag. Ces tag kis ntawd ces kuv txawm hais rau nws hais tias koj mus dab tsi nag hmo? Nws tias ab kuv tsis mus as, kuv nyob ntawm parking lot no, txog caij hauj lwm kuv mus ua hauj lwm xwb. Kuv hais rau nws hais tias koj txhob dag kuv na, kuv yeej paub hais tias koj tsis ua li ntawd. Kuv yeej paub hais tias koj mus lwm qhov lawm rau qhov kuv twb mus nyob nrad zov koj, es txog moo ces koj mam los xwb. Ces thaum nws paub hais tias kuv paub lawm ces nws thiaj li lees rau kuv hais tias yeej yog tiag, kuv mus haus yeeb nram kuv cov phooj ywg lawm. Thaum nws hais kiag li no mas kuv haj yam tu siab, kuv xav hais tias ua, es kuv lub neej, es kuv ntshaw lub neej zoo tag npaum li no na. Es kuv ua txhua yam txhua tsav kom wb lub neej zoo, es twb xav hais tias nws muaj hauj lwm khov kho, kuv muaj hauj lwm khov kho, es me nyuam los kuv twb muaj, es ua cas nws tseem ua li ntawd rau kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias nws tsum puas tau, ces nws hais tias nws yeej tsum tau. Ces kuv hais tias yog li ntawd ces nws tsum. Ces peb thiaj li coj nws mus hais pem kwv pem tij thiab pem neej pem tsav. Ces neej tsa hais tias neej tsa muab sij hawm rau nws txiav kom tau yeeb. Yog hais tias nws txiav tsis tau ces kuv yuav mus los kuv mus kuv, lawv hais tsis tau kuv lawm. Ces thaum ntawd ces peb mus hais los, ces wb ua hauj lwm mas wb yeej ua hauj lwm zoo. Thaum ntawd kuv lub sij hawm kuv ua hauj lwm ntawd mas kuv yeej muaj health insurance zoo heev. Ces thiaj li coj nws mus txiav yeeb nram qhov chaw lawv txiav yeeb na. Ces coj nws mus txiav yeeb ces nws twb txiav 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 ces nws twb yuav tau. Tab sis thaum lub sij hawm uas nws txiav yuav tau yeeb ntawd ces nws cia li tsum lawm. Ces cov neeg uas haus yeeb es mus txiav yeeb es lawv tsum es lawv rov qab mus haus yeeb ntawd no mas, nws haj yam ua rau lawv huam na. Lawv huam no ces tsis yog lawv huam yeeb xwb os, lawv tseem tiv cov tshuaj muab txiav yeeb lawm thiab. Ces thaum lawv huam cov tshuaj tiv txiav yeeb ntawd thiab cov yeeb ces lawv haj yam muaj ceem, ces thaum ntawd ces lawv haj yam txiav tsis tau na. Ces lub sij hawm ua mus ua los kuv hais kiag rau nej hais tias tus neeg quav yeeb na, yog hais tias koj tau tus txiv quav yeeb, yus txom nyem tshaj plaws li os cov me phooj ywg, cov me niam tsev. Tej lub sij hawm yus cov nyiaj tom ntej yeej tsis txaus, yus xav hais tias o, kuv them nuj nqis li no tag kuv cov nyiaj tshuav npaum li no txaus kuv siv. Ua cas nyiaj tsis muaj, koj mus xyuas nyiaj tag, muaj tej hnub yus xav hais tias ab kuv laj laj ntim su ces kuv tsis ntim, es cia mus ib chim kuv mam li mus rho ib qho nyiaj noj su. Koj mus rho nyiaj noj su, account empty. Yus mam li xyuas na has ua cas es ib hnub rho 20 duas, ib hnub rho 40 duas. Ces neeg thaum ntawd yus ua hauj lwm tau nyiaj tsawg tsawg, ib hnub yog koj rho 20 duas 40 duas ces tsis muaj pes tsawg hnub rho ces koj tus account twb empty. Ib lub hlis twg mas kuv yeej them 100 tawm 100 tawm overdraft fee. Ces kuv muab xav xav, ua li ntawd tsis tau li, ces kuv thiaj li mus muab kuv tus account ntawd hloov npe. Ces thaum ntawd hloov tsis tau thiab los vim hais tias tus account ntawd ua ob leeg npe ces thiaj li mus qhib ib tug tshiab. Ces tus ntawd ces kav liam txhob tso nyiaj rau hauv, ces tso nyiaj rau tus tshiab es kom yus thiaj li tau nyiaj siv thiab them nuj nqis xwb. Ces kuv hais rau nws ces nws lam mus ua li ntawd xwb los nws yeej tsis tsum, los kuv ntshai tsam kuv lub neej tsis tsheej, ces kuv xav hais tias cia kuv ua txhua yam txhua tsav pab. Kuv yuav tshuaj Hmoob los pab los nws yeej tsis haus tshuaj, ua li cas los nws yeej tsis ua. Tej lub sij hawm nws tseem muab kuv tej nyiaj, kuv niam kuv txiv phij cuam tej nyiaj choj tej saw kub, kuv txoj saw kub kuv yuav tau kuv cov me nyuam ib leeg ib txoj saw kub, nws tseem muab nyiag coj mus pauv noj tag. Nws tseem dag hais tias yog tub sab tuaj tsoo tsev es tub sab nqa lawm, tab sis mas twb tsis muaj, tub sab twb tsis tsoo qhov rooj li. Ua li ntawd ces kuv yeej lam ua siab nyob nyob rau lub xyoo tom qab. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm twb muaj 5 xyoos, tus me ntxhais nkauj ntxawm twb mus kawm kindergarten lawm. Lub sij hawm ntawd ces kuv ho tawm kuv txoj hauj lwm, thaum ntawd kuv twb kawm tau kuv daim ntawv qhia ntawv ces kuv mus qhia ntawv lawm. Ces kuv mus qhia ntawv ntawd ces kuv cov me nyuam thiaj li mus kawm ntawv tim lub tsev kawm ntawv kuv qhia. Ob tug hlob mas nkawd kawm ib hnub ib hnub lawm ces nkawd nrog kuv mus ces nkawd nrog kuv los. Tab sis tus ntxhais nkauj ntxawm ces nws kawm kindergarten, ces no nws mus ib nrab hnub xwb. Kuv xav hais tias kuv yuav cia nws mus kawm yav sawv ntxov los tsis muaj neeg tuaj tos nws yav tsaus ntuj. Ces thaum ntawd ces peb tsis tau lawb ces tsam ib chim nws tsis muaj chaw nyob. Ces kuv thiaj li muab nws coj mus cuv npe kawm yav tav su. Ces yav tav su pib 10 moo ces nws mam li xa kuv tus me nyuam tuaj kawm ntawv tso es tus me nyuam kawm ntawv tag ces tus me nyuam los nrog kuv nyob ntawm kuv hoob, ces kuv los tsev ces kuv mam coj tus me nyuam los. Thaum ntawd los nws yeej xa kuv tus me nyuam tuaj lig tas li xwb. Nyob tom vaj tom tsev kuv tus me nyuam sawv los ua si ua tsev sw, nws yeej tsis khaws ib daim ntawv mus pov tseg. Nws noj mov, nws noj, nws txawb nws cov khoom, nws noj tas cov tais diav thiab tej zaub tej mov saum rooj li cas nws cia li muab tso rau saud. Mov qhuav qhawv tej pob txha qaib nws noj rau saum rooj los yus los txog yeej qhuav nkig nkuav, yus mam los tu xwb. Thaum koj los tu, koj nkag plaws rau hauv lub tsev ces koj muab koj lub hnab txo kiag ces koj pib tu vaj tu tsev na. Koj txhob hais ib los li mas thiaj li zoo. Yog koj txawm hais ib los hais tias ua cas koj nyob xwb koj tsis tu vaj tu tsev, ces luag chim rau koj, ces luag khaws kiag tus kas ces ces luag mus lawm. Ces luag mus lawm ces luag yeej tsis quav ntsej koj li. Ho yog hais tias koj txhob hais es luag los txog es koj ua zaub ua mov noj, es koj hais nws zoo zoo ces nws thiaj los nrog koj noj mov. Tab sis noj mov tag yeej tsis muaj ib hmos hais tias nws yuav los nrog koj pw hauv tsev. Nws yeej mus lawm, nws mus mus 4 moos 5 moos nws mam los. Es thaum ntawd ces nws tsis muaj hauj lwm ua, ces wb ob lub tsheb puas tag ces kuv yuav tau ib lub tsheb tshiab tshiab ces wb muaj ib lub tsheb lawm xwb. Ces nws mam coj lub tsheb los rau yus es kom yus cov niam tub tau mus ua hauj lwm, yus tau mus ua hauj lwm, ho yus cov me nyuam tau mus kawm ntawv. Thaum ntawd wb muaj ib lub tsheb lawm xwb ces nws coj peb mus rau tim tsev kawm ntawv, ces nws mam li los tsev. Tab sis nws yeej ua li ntawd xwb, tej hnub ces nws yeej tsis los coj yus cov niam tub mus ua hauj lwm li. Ces yus tau hu yus niam yus txiv yus cov, yus tau hu yus tej niam hluas, yus tau hu tej niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm tuaj coj yus mus xwb. Lub neej yeej txom nyem tshaj plaws li os lawm, ua ib tug niam tsev es yuav tus txiv quav yeeb. Ces tam sim no ces txog qhov no lawm ces lub sij hawm ntawd mas muaj ib lub lus xwb mas nws yeej tsis quav ntsej li. Lub caij Christmas yus xav hais tias hnub no yog Christmas es cia kuv npaj ib leeg ib qho nyuag khoom plig es kom cov me nyuam Christmas Day ces cov me nyuam qhib khoom plig es thaij duab es thiaj tau saib, es kom nws los nrog yus nyob ntawd thiab. Los Christmas Eve xwb nws yeej mus lawm na, nws yeej tsis quav ntsej yus cov niam tub li, nws yeej mus, nws dag hais tias nws mus ub mus no. Lub sij hawm ntawd yeej muaj cov cell phone lawm thiab, yeej yuav tau ib lub cell phone rau nws ib lub rau yus. Yus hu nws los nws yeej tsis teb. Nws rov qab los yus hais rau nws hais tias es cas koj tsis teb xov tooj? Nws hais tias o, kuv lub xov tooj battery tas lawm. Nws dag xwb os, yus mam li muab tshej xyuas nws muab tua lawm xwb, battery yeej puv npo. Lub caij Easter, yus xav hais tias hnub no yog Easter es yus coj yus cov me nyuam mus ua si tim phoj, mus khaws qe nrog yus tej neej tej tsav los nrog yus tej niam ntxawm txiv ntxawm. Nws yeej tsis quav ntsej li, nws tsav tsheb nws mus nws lawm, yus tsis muaj tsheb ces yus mam li hu yus tej niam tij niam ntxawm, yus tej niam hluas tuaj thauj yus cov niam tub ces yus mam nrog lawv mus xwb. Sim neej no nws yeej tsis siv ib lub sij hawm los nrog yus cov niam tub thiab nrog yus li. Nws muab nws txoj kev haus yeeb saib hlob tshaj plaws xwb. Kuv hais rau nws hais tias koj txiv, koj pheej mus ua luaj es koj puas ntshai hais tias tsam ib chim muaj muaj laib es koj los es laib muab peb cov niam tub tua tuag ntshav liab vog es koj puas khuv xim peb? Nws tsuas hais rau yus hais tias hau yau, muaj muaj tas npluaj li os, laib yeej tsis ua cas rau nej. Yus lub hnab koj paus yus yeej tso tsis tau ib qho nyiaj rau hauv. Yus muaj 20 dollar yus yuav tseg yuav mis rau yus cov me nyuam noj los nws yeej los muab yus tej nyiaj hauv hnab koj paus nqa mus tag lawm. Ua rau yus tu tu siab, ua rau yus nyuaj nyuaj siab, yus ntxhov ntxhov siab, tsis muaj ib lub ntsej muag luag. Lub sij hawm ntawd kuv yog ib tug neeg mas kuv yeej tsis nyiam mus saib yaig li, tab sis kuv lub siab kuv nyuaj siab dhau heev lawm, ces kuv thiaj li mus saib. Thaum kuv mus saib ntawd ces tus niam tais Hmoob ntawd mas nws yog nws yeej txawj txawj ua neeb thiab nws saib yaig. Thaum nws saib ces nws yeej muab daim ntaub dawb dawb, nws yeej muaj ib lub thaj ces nws muab daim ntaub dawb dawb los khwb nws. Ces nws saib ces nws sau sau ib co ntawd ces thaum nws mus saib kuv mas nws quaj quaj kawg nkaus. Ces nws saib kuv tag ces nws los ces nws txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua cas koj lub neej txom nyem ua luaj es koj lub neej yeej tsis muaj peb hnub zoo. Ces thaum ntawd ces yus cav hais yus cav tsis lees thiab lawm. Ces kuv hais rau nws hais tias, ab niam tais, twb tsis, kuv lub neej zoo kawg sav. Nws hais rau kuv hais tias koj txhob dag os, lawv twb qhia kuv lawm na. Lawv twb qhia kuv hais tias koj lub neej yeej tsis muaj peb hnub zoo. Ces kuv hais rau nws hais tias yog li ntawd ne, puas muaj ib qho uas koj yuav kev tau? Ces nws hais tias qhov zoo li no mas vim neb tsis yog ntawv txij nkawm ne, ces neb daim ntawv tsis sib txig, ces neb yuav tsum ua ib thaj neeb es muab neb rub los ua ke, neb ob daim ntawv rub los ua ke, es neb thiaj li kom neb ob daim ntawv sib txig nawb, es neb lub neej neb thiaj li tsis muaj kev cov nyom neb li no. Ces kuv los ces kuv txawm hais rau nws hais tias koj txiv, kuv mus saib es los hais li no es kom wb ua ib thaj neeb kho wb yom. Ces nws hais rau kuv hais tias, hau yau, tsis tas koj kho li os. Yog hais tias tsis yog ntawd niam txiv na yeej tsis muaj me nyuam na. Twb muaj me nyuam li no, mus tshawb qab pob zeb ces hais tsis pom roob ris xwb mos. Ces kuv tu siab nrho kuv tias, eb, kav liam no, nws tsis xav ua lub neej zoo ces xij. Ces txij thaum ntawd los ces kuv yeej tu siab heev na. Nyob rau hauv kuv lub neej mas kuv yuav kuv tus txiv no mas kuv hais rau nej os, kuv tsis paub hais tias nej zoo li cas tab sis kuv tus txiv no mas thaum kuv nyuam qhuav yuav nws kuv hais rau nws tias kom wb mus ua ntawv sib yuav, nws tsis kam ua los kuv yeej muaj qhov xav hais tias, ab, tsis ua los kav liam lwm hnub wb sib nrauj thiaj li yooj yim. Tab txawm hais tias kuv yeej hlub nws npaum li no los kuv lub siab yeej xav hais tias muaj ib hnub twg kuv yeej yuav nrauj nws xwb. Nws tsis hlub kuv kiag li los kuv yeej tsis tu siab heev. Kuv tsuas xav hais tias tej zaum nws twb tsis yog kuv tus. Nws tsis hlub kuv los xij os, kuv mam li mus nrhiav ib tug hlub hlub kuv es pab pab kuv. Kuv yeej xav tau li no xwb na. Ces muab tso los txog txij no xwb yom, rau qhov hais tias ntev ntev lawm. Ces kuv hais li no xwb es kuv mam li hais tau phoj ob mus na. Ua tsaug rau nej cov uas los mloog kuv hnub no, zoo siab ntau es sib ntsib nej rau lwm phoj na. Bye.